Оханан беттан 21-чохь Азовсталь дан долийна тӀелатар сацийра Оьрсийчоьнан президенто. Мариуполерчу уггар яккхийчарех йолу эча кечдан комбинат ю иза, Азов полкан тӀемалоша а, 26-чу Украинан армин хӀордан гӀаш салташа ларъеш йолу. Ткъа Нохчийчоьнан куьйгалхочо бутт хьалха дӀахьедира завод схьа а яьккхина, дӀацӀанйина аьлла. Путин Владимиран омрано юха а рогӀера шеконаш тийсира Кадыров Рамзана дӀахьедаршна. Азовсталь тӀелатар дан дагахь хилар хиира заздоккху беттан 16-чохь. Кадыровн телеграм-канало хаам бора Мариуполехь йолчу нохчийн тобанан хьалханчас, республикан цӀарах Оьрсийчоьнан Думехь депутат волчу Делимханов Адама заводан доза цӀанде аьлла омра дарх. Пхи де даьллачул тӀаьхьа тӀедиллар кхочушдина аьлла дӀахьедира Кадыровс. Цо яздора, эча кечдан комбинат схьа а яьккхина, дӀацӀанйинчул тӀаьхьа шен куьйга кӀел болу эскархой гӀалин штурме буьйлабелла аьлла. Кхин 10 де даьлча Нохчийчоьнан куьйгалхочо даре дира Азовсталехь Украинан эскархой бисина хиларх. Шен тӀемалоша уьш аратосур бу аьлла дош делира цо. Политикан телеграм-каналехь болчу хаамашца, оханан беттан 1-чу дийнера 16-чу кхаччалц Кадыровн муьтӀахь долу дакъош жигара тӀелатарш деш дара юха а комбинатан. 20-чохь суьйранна Нохчийчоьнан куьйгалхочо дӀахьедира, гергарчу сахьташкахь Азовсталь ерриг а схьаяьккхина хир ю аьлла. Амма шолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна Путина сацийра комбинатан индустрин дозан штурм яр. Азовсталь завод Мариуполерчу Украинан эскаран тӀаьххьалера чӀагӀо ю. Цунна штурм ечу заманчохь Кадыровс дуккхаза зорбане яхира цигара видеош. Масала, оханан беттан 12-чохь цуьнан телеграм-каналехь видео гучуелира, нохчийн эскархоша украинхойн тӀемалой левчкъинчу меттигашна герзаш, гранаташ кхуьйсуш санна. Оцу юкъана кхарна герз тухуш стаг а вац. Хьалхо а кадыровхой бехке бинера, Украинехь сурт хӀиттош видеош йоху аьлла. ТӀеман аналитикийн шеконаш ю Нохчийчуьра дакъош тӀамна гунахь хиларх. Украинхойн агӀоно динчу дӀахьедаршца, Азов полкан бӀаьхошца а, хӀордан гӀаш салтийн 26-чу бригадица а Азовсталь комбинатан ларамаш чохь 1000 герга маьрша бахархой бу, дукхачу декъана бераш а, зударий а. Заводан йолу территори схьаяккха аьтто ца баьллачул тӀаьхьа, цӀе яьлла йогучу эчиг кечден комбинатан административан гӀишлонах яьккхина видео Кадыровс зорбане хӀоттийра. Нохчийчоьнан куьйгалхочун критикаша билгалдоккху, юьхьанца дуьйна церан гӀирс ца хиларх лаьтта бухарчу лочкъаеллаш тӀелата. Украинхойн агӀоно динчу дӀахьедаршца, чугӀоьртинчу юьхьа Киев схьаяккха аьтто ца нисбеллачул тӀаьхьа Мариуполе дехьабехира кадыровхой. Иштта Азовсталь дан долийна тӀелатар юхадаккхар хила тарло Кадыровн муьтӀахь долчу дакъойн шолгӀа эшар. ТӀаьхьарчу дийнашкахь Нохчийчоьнан куьйгалхочо хаам бо Украинан Луганскан кӀоштахь боьлхучу тӀамех. Цигара украинхойн бӀаьхой юхатухуш бу уьш боху. Мел бух болуш ю информаци тала аьтто ца хилира.